Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Koloudai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí murubbi ókkol bála asó buliyóre. Yián tu ekkán ajib mikká hóbor ekkán. Añí zennán icára diya, YouTube or link yián eriya. Ibá uggwá Borma zubanor media. CNI hoiyóre bout bái inde lot fai dibo. Borma zubanor CNI hoiyóre uggwá media, YouTube or link eriya. Te CNI media ttu hoódde, Bangladecor maze bóle ARSA r commander Hafez Ataullah sáb loi radde Mog bagir Thumiya Naing loiyóre tará duní zone, duní party de asé, leader ókkol duní zon dol ói, ítara Bangladecor maze boitók boicce. En hoiyóre ére duní zonor foto dekíba, duní zone dol ói de endilla foto dekíba. Edit goijjá foto eriba. Alek alek fotor de asé zura diyóre edit goríyore hóbor yián lekí de, Twitter ottu lekí en hoór. Ei yián de asé, Thumiya Nainge de asé, Bengali ókkolore e deci te hoi mani, ekkán alek ekkán zaga yó dibolla hoi de asé, Thumiya Nainge razi óiye, ítara duní zone boitók boicce. Mani ARSA r commander Hafez Ataullah de Mog bagir leader Thumiya Naing. Ítara duní zone boitók boicce de ére, ei yare Bengali ókkolore de asé, deci te hoi mani ére ekkán alek gorí zaga dibolla bóle, Thumiya Nainge razi óiye hoiyóre bóle, yián mui lekí. Ítara duní zon foto diyóre, dehá de dekíba. Foto din yián dehá de dekíba. Halaki foto in edit goijjá foto. Ar ze lekí, íte misá hotá lekí dibo. Te yiánor mutallek media ttu hoódde, te yián hoódde riya. Te media ttu bóle check gorí saiyé. Thumiya Naingor page or maze góliyóre, Twitter or maze góliyóre saiyé de, endilla din yián, ítara duní zonor foto loiyóre, Thumiya Nainge kissú lekí de endilla faa no za. Yar baade Hafez Ataullar Facebook or, Twitter or maze góli. Góliyóre ére Hafez Ataullah sábor check gorí saiyé, hono Thumiya Naing loi ítara hotá hoi de no óine, ére saádde no. Ín agor hodún foto lot faiyé, sira sira foto angura, sira sira foto, foto loiyóre, din yiáne edit goríyore hóbor yián lekí de, yián fake news, yián golot news. Yián din amma, en hoiyóre lekí, yián golot hóbor. En hoiyóre lekí wa. Te yián me dur hoi de riya. Te yián ekkán asujja mikká hóbor. Yiáni, har page ttu lekí yián don hoilam. Tóile yián, tokriban Mogor page ttu de asé ítara, Mog bagi ókkolor hélaf tarár koum de asé, Mog de asé, Thumiya Naingor hélaf. Ítarar torfóttu yián endilla lekí de héndilla mikká lager mottí. Rohingya ókkole lekíyo de héndilla no táibo tokriban. Te halotor uore yián hóbor misá óile yó, ére lekí de héndilla ówa sára Arkanor mosala hál no óibo. Yián óilde buzíte hotá yián. Yián óilde buzíbar hotá. Hotá yián loiyóre, yián golot óile yó, yián loiyóre báfa sinta gora foribó Rohingyattu. Buijjó né? Óite fare yián Moge lekí de. Hotá misá óile yó, edit gorí banaile yó, hotá yián de asé, muúmikká zaiyóre zorurot foribó de Mog bagittú yiánore icára goijjé mano giyé goi. Onora báfi sóo goi yiánore. Báfi saile lot faiba. Kiyólla halot deké de. Malic bái, eçé hóbor hotá hoiyá óite de asé, bái giyé feçer feçer telifón mara roiyé, haçi di gul no fare. Almuhim, hóbor yián de asé golot óile yó, fake news óile yó, tokriban yián Mogor page ottu lekí de óibo, Mog ókkole lekí de óibo. Thumiya Naingor Twitter or check gorí sai, ítara lon no fa. Hafez Ataullah sábor foto adde Thumiya Naingor foto loiyóre hotá yián lekí de héndilla ekkán jinis eçé no fa. Thumiya Naingor page guli check gorí sai, media ttu dehár, lon no fa. Ar Hafez Ataullah sábor Twitter or maze guli, Facebook or page guli, ítara check gorí sai, eçé lon no fa. Tóile media ttu hoódde yián fake news. Yián hoódde zuta hóbor, de din amma hoi, hoór wa. Tóile de din amma óile yó, tokriban Moge lekí de. Te Moge lekí de yiánore añárattu mani tula foribó. Yar age de héndilla hóbor no uçé. Yá kiyólla uçér? Sual óilde yián. Yián loi Rohingyattu beci báfa sinta gora foitto. Ar Mogottú yó báfa sinta gora foitto hotá yián loi. Buijjó né? Moge báfa sinta goríbolla hotá yián halotor uore lekí de héndilla dá tar misá hóbor. Lekin age zaiyóre hotá yián sára, ettefak eçé hoiyé de yián sára, Moge Arkanore, zominore hono dino kobza gorí no faribó. Rohingyar hátot lowa sára, Rohingyar mosala hál gora sára, hono dino Mog bagi ókkole 1000 motto, hotor wator bekkúlla kobza gorí loi Mog bagi ókkole eçé hókumot solai no faribó, Mog bagir mon mani ham gorí no faribó. Kiyólla Rohingya óde óde majority Arkanor maze. Mog de majority, dui nomboror majority diba Rohingya, argín bekkún minority. Buijjó né? Aró bekkún Buddhist ókkol. Musolman koum asé de íba Rohingya koum uggúa, íba yó majority. Buijjó né? Íba zagar maze, íba Arkanor maze. Tóile Moge zoto kucíc goríbo goi, Rohingyare hók ottú mahrum goríbolla, Rohingyare boitók no goríbolla, Rohingyare taaluk no goríbolla, Rohingyare hók no dibolla, hono dino yían ói no faribó. Rohingyar hók, Rohingyar fúl fúl diyóre Mogottú, Moge saá de yían ói faribó de. Yían ze leikké íte buzí fariyóre tokriban yían icára goijjé de yá. Misá hóbor, edit goijjé banaiyé deri, banai de, banaiyo, banauti ók. Lekin hotágan hásá de kiyóre, siyasotore zará buzé, ítara yían icára goijjé de hén buzá mor. Ar Rohingyar bútore zedún buzé de bái yían asó, siyasotor paáñor maze lamiyóre ham goródde asó, onorá yó hotá yían loi gom gorí báfa sinta gorá foribó de hotá. Moge dekédde. Arkanor mosoláre militari tuáñra duñró goi 1000 motto. Lekin Rohingya koumot táki giyé goi zibár tuáñra e decótta no hoiyóre inkar gorór, zibáttu tuáñra dhaháti gorí hók hári luwa giyé, zibáre zulum gorá giyé, zibáre genocide gorá giyé, íbar mosola yían hál gorá sára kiyólla ítara ói thaim, Arkanor hókdar. Arkanor maze ancto nosoli koum. Thane thain da lumi ói de bútore Rohingya yó. Tuáñra Rohingyare tammaingottú buzái felaiyóre, story ttú buzái felaiyóre, Rohingyar hók hári loi, Rohingyare genocide goijjé de yían duniyai age no zainle ehón zane. Tóile iín Mogor bútore yó, ziín Mogor hélaf, Tuimar Naingor hélaf asé, ítara leikké de óibo. Kiyólla ítara dekédde yían, yían Tuimar Naingore akol dilaiyé de, Mogore akol dilaiyé de yían. Yían lager mottí. Te agottú age zaiyóre, gaibore Allah bade honikka no zane, hálotor uore de asé buzí faribó. Allah ye de asé insanore elóm diyé de yían loi, hálotor uore kessú buzí fare. Lekin gaibore no zane, alemul gaib Allah azza wa jalla honikka no. Te hálotor uore buzá zadde, Rohingyar mosola yíanore hál gorá sára, Mog bagi ók, militari ók, Mog bagi ók, Borma ók, Rohingyar mosola yían hál gorá sára hono din ítarar honokkán plan kamiyab no óibo. Yían dekí hotá yían hoódde. Tóile Rohingyattu yíantu faida gorí fara foribó. Ó Rohingya ókkol, ebar aiyédde Rohingyar hotá. Rohingya koumor zedún siyasotor paáñor maze ham goródde murubbi ókkol asó, ar zedún tholai goródde murubbi ókkol asó, onoráttu hotá yían loi gom gorí báfa sinta gorá foribó. Ende mouka tuáñttú monot zendilla hoó endilla, tuñí nize baze asé, añára Mogor hókumotor tole goillum boi, en hoilé tuñí ekzone fura Rohingya koumore de asé hókottú mahrum goijjó hone. Yíanor hoçók sual óibo, tuáñr musolman hísabe kiyá raikkó? Kiyamotor din Allar muúntu dórat fari no faribá. Tuñí ekzonor zoriya fura Rohingya koumore borbad no diyó. Koumor ham, koume zeéngorí fare, koumor mosola, koume dekédde añárar mosola mouka ibá loi. Allaye diyé de sunari mouka, sunari wok, golden time ibár maze añárar mosola añára hál gorí faijjum, mori óile uddá. Koume yían buzí fariyóre koume koumor hókolla loredde. Hotá buijjó? Ó báiyain, siyasotor paáñorot ham goródde murubbi ókkol óite loi, tholai de thaingele zedún ham gorór, onoráttu hotá iínor uore gour gorá foribó. Moge buzí fariyóre leikké de, icára goijjé, Tuimar Naingore akol dilaiyé de yían golot ók, edit goijjá foto ók, tar bade yó yían Mogore akol dilaiyé de, uciyari diyé de, en buzí añí. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.